Республика хыпарсемпе Чӑваш Ен наци телевидени паллаштарать. Студире Олеся Русакова, сывлӑх сунатӑп. Пирӗн паянхи кӑларӑмра. Пӗрлехи сасӑлав. Чӑваш Республикин Патшалӑх Канашӗн ертӳҫи пулма Альбина Егорова тивӗҫрӗ. Хӑйне евӗрлӗ ӑмӑрту. Шупашкарти Акциновсен ячӗллӗ ӳнер шкулӗнче вӗренекенсем ӳкерӳ диктантне хутшӑннӑ. Питӗр вулавӑшӗн хисеплӗ библиотекарӗ. Никита Бичурин ентешӗмӗре халалласа Питӗр чӑвашӗсем курав йӗркеленӗ. Паян Владимир Путин президент Раҫҫей Патшалӑх Канашӗн анлӑ ларӑвне ирттерчӗ. Ӗҫлӗ тӗлпулӑва Хусан ҫывӑхӗнчи Ҫӗнӗ хулара, Иннополисра йӗркеленӗ. Унта Чӑваш Ен Пуҫлӑхӗ Михаил Игнатьев та хутшӑнчӗ. Пирӗн республика ертӳҫине Раҫҫей Федерацийӗн Патшалӑх Канашӗн йышне кӗртнӗ. Анлӑ лару умӗн регион пуҫлӑхӗсем, ҫӗршыври влаҫ тытӑмӗнче тӑрӑшакансем, тӗрлӗ служба ертӳҫисем ҫурт-йӗр тӑвас тата хуласенче хӑтлӑ хутлӑх йӗркелес ыйтӑва ҫавра сӗтел хушшинче тимлерӗҫ. Михаил Игнатьев инженери транспорт инфратытӑмне аталантарассипе ҫыхӑннӑ секци ӗҫне хутшӑнчӗ. Тӗп ыйтусем – ҫурт ҫӗклеме уйӑракан ҫӗрсене инфратытӑмпа тивӗҫтересси, строительство тытӑмне улӑштарса ҫӗнетесси, ипотека кредичӗн хывӑм процентне чакарасси. Республика Пуҫлӑхӗ ҫынсем кивҫен илекен укҫан хушма парӑмӗ 8 процентран иртмелле маррине каларӗ. Паян Чӑваш Республикин Патшалӑх Канашӗн 27-мӗш сессийӗ иртрӗ. Кун йӗркине кӗртнӗ чи пӗлтерӗшлӗ ыйту республика парламенчӗн ертӳҫин суйлавӗ. Ҫак яваплӑ ӗҫе малашне Альбина Егорова пурнӑҫлӗ. Унччен вӑл Чӑваш Республикин Патшалӑх Канашӗн ертӳҫин тивӗҫӗсене пурнӑҫланӑ. Тӗплӗнрех пирӗн парламент корреспонденчӗ Елизавета Зайцева каласа парать. Патшалӑх Канашӗн ертӳҫин должноҫне йышӑнма тӑватӑ кандидата сӗнчӗҫ. Кашни фракцирен – пӗрер. КПРФ партирен Александр Андреев, Справедливая Россия фракцирен Сергей Семенов, ЛДПР Константин Степанов депутата сӗнчӗ. Кӑрлач уйӑхӗнче Единая Россия партин регионти уйрӑмӗн конференцийӗ иртнӗ. Унта республика парламенчӗн ертӳҫине суйлама Альбина Егорова кандидатурине ырланӑ. Паянхи тавлашу вӑраха тӑсӑлчӗ. Ытти ушкӑнсенче тӑракансем яланхиллех кӑлтӑксем шырарӗҫ. Пӗтӗмлетӳ вара ҫакнашкал. Альбина Егоровӑшӑн 34 депутат сасӑларӗ, ыттисемшӗн тӑхӑр вунӑшар ҫын. Ҫапла вара Альбина Егорова республика парламенчӗн ертӳҫи пулса тӑчӗ. Вӑл хӑйӗн должноҫне улӑштарнӑ май икӗ вырӑн пушанчӗ. Патшалӑх Канашӗн ертӳҫин ҫумӗн, финанс тата налуксем енӗпе ӗҫлекен комитет ертӳҫин. Вӗсене кама шанса парасси ытлашши калаҫтармарӗ. Комитета Единая Россия парти пайташӗ Юрий Кислов ертсе пырӗ. Ларура кӑҫалхи тата ҫитес икӗ ҫулхи бюджета улшӑнусем кӗртес ыйтӑва та пӑхса тухрӗҫ. 2019 ҫулхи республика бюджечӗ 54 миллиард тенке яхӑн. Тупран пысӑк пайне социаллӑ политика, вӗренӳпе сывлӑх сыхлавӗ тата культура тытӑмне аталантарма ярӗҫ. Пирӗн пӗтӗмӗшле ӳсет вӑл 6 миллиард та 800 миллион ытларах. Тата каласа хӑвармалла кунта унӑн расхочӗсем ытларах ӳсеҫҫӗ, 8 миллиард ытларах та. Ҫак 8 миллиард ӗнтӗ вӗсем ӑҫта каяҫҫӗ? Вӗсем каяҫҫӗ пӗрремӗш образованине, унта 2 миллиард ытларах, страхованине те 2 миллиард ытларах. Тата ӗнтӗ эпир хыпартатпӑр чылай ҫак пӑхса тухнӑ бюджетра, паян пӑхса тухакан бюджетра инвестици расхочӗсем тетпӗр ӗнтӗ ҫак больницӑсем строить тӑвасси, садиксем, школсем строить тӑвасси пирки. Федераци шайӗнчен 3-4 миллиарда яхӑн укҫа килет. Ҫак ӗнтӗ пӗтӗмӗшле пӗлтӗрхипе танлаштарсан федерацинчен килекен укҫасем 20 ытла процентран та хӑпараҫҫӗ. Ку ӗнтӗ палӑртса хӑвармалла кунта пӗлтӗрте эпир сахал мар укҫа илтӗмӗр федерацинчен. Ҫул-йӗр тӑвасси тата юсаса ҫӗнетесси те тимлӗхре. Кунта та ҫителӗклӗ тупра пӑхса хӑварнӑ. Ҫул-йӗр тума пӗтӗмӗшле кӑҫал 5 миллиард тенкӗ ытла пӑхса хунӑ. Ял хушшисене, ялсене ҫыхӑнтаракан ҫулсене юсама пӗлтӗрхинчен чылай нумай укҫа-тенкӗ уйӑрӗҫ. Кунта ӗнтӗ палӑртса хӑвармалла тата укҫа-тенкӗ районсене, хуласене пулӑшасси пирки. Вӗсене самаях укҫа-тенкӗпе палӑртса хӑварса пӗлтӗрхипе танлаштарсан пирӗн ҫак шай хӑпарать. 600 миллион ытларах кӑна эпир ӗнтӗ калатпӑр прямая финансовая помощь. Вӑл тӗрӗссипе ун целӗсем те ҫуккӑ, ӑна районсем хӑйсем йышӑнса, хӑйсем палӑртса хӑвараҫҫӗ, кӑҫта усӑ курасси пирки. 54 миллиард тенкӗ ку малтанласа палӑртнӑ хисеп. Ҫулталӑк вӗҫӗччен хыснана темиҫе хутчен те пӑхса тухӗҫ. Мӗншӗн тесен федераци бюджетӗнчен тата та хушма укҫа килмелле. Республика кӑларӑм валли Елизавета Зайцева, Валерий Резюков. Экологи пирки килтен илсе тухса контейнера ывӑтнӑ ҫӳп-ҫап та нумай каласа пама пултарать. Шупашкарти хытӑ каяш йышӑнакан заводра пулса курнӑ хыҫҫӑн ача садне ҫӳрекенсем ҫапла пӗтӗмлетӳ тунӑ. Ҫулталӑкне 150 000 тонна каяша тирпейлеме пултаракан завода тӗп хулари, Ҫӗнӗ Шупашкарти, Сӗнтӗрвӑррипе Шупашкар районӗсенчи тата Йӑлӑмри ҫӳп-ҫапа турттараҫҫӗ. Ҫакӑ регионти йӑла каяшӗпе тимлекен тӗп пӗрлешӳ пулнисӗр пуҫне тепӗр ырӑ енпе палӑрса тӑрать. Кунта килсе завод ӗҫӗпе тӗплӗн паллашма пулать. Ача садне ҫӳрекенсене хаваспах йышӑнаҫҫӗ. Апат чикмелли ҫатӑрка, тип ҫу савӑчӗ е тата ытти пластмасса савӑт. Вӗсене уйӑрса пӗрле пухаҫҫӗ. Ҫакна тирпейлекен завода леҫнине, унтан ҫӗнӗ савӑт-сапа хатӗрленине пӗчӗккисем ҫӑвар карсах итлерӗҫ. 164-мӗш ача садне ҫӳрекенсене каяша пысӑк машинӑпа турттарса килсе малалла уйӑрни те тӗлӗнтерчӗ. Хытӑ хутсем пӗр савӑта, пластмассӑран тунӑ хатӗрсем тепӗрне, кӗленче виҫҫӗмӗшне вӑркӑнаҫҫӗ. Кунта вӑй хуракансем виҫӗ сменӑпа пӗтӗмпе ҫӳп-ҫапа 20 тӗрлӗ уйӑраҫҫӗ. Шкул ҫулне ҫитменнисене территорире пурӑнакан ҫӑткӑн кайӑксем тата та тыткӑнларӗҫ. Кӑйкӑрпа хурчкасем, ҫак вырӑна сыхлакансем. Вӗсене курсан кураксемпе чавкасем ҫӳп-ҫап выртнӑ ҫӗре капланса вӗҫсе килмеҫҫӗ. Эти хищные птицы. Ҫак ҫӑткӑн кайӑксене служебный кайӑксем темелле. Вӗсем биорепеллентсем. Ҫакӑ Раҫҫейре ҫӗнӗ юхӑм. Санкт-Петербургра икӗ вырӑнта тискер кайӑксене усӑ кураҫҫӗ. Халӗ кунта та. Курмалли те вӗренмелли ачасене кунта пайтах. Профессипе паллашнӑсӑр пуҫне килекенсем кунта курнӑ хыҫҫӑн ҫӳп-ҫапа килтех уйӑрма вӗренеҫҫӗ. Малашне кӗленче, хут, пластик валли лартнӑ контейнерсене каяша тӗллевлӗ ывӑтма пултараҫҫӗ. Республика кӑларӑм валли Алина Сусметова, Ольга Пырочкина, Андрей Шоклев. Сывлӑх сыхлавӗ унӑн юратнӑ ӗҫӗ. Шупашкарти тӗп сыватмӑшра 38 ҫул сыхлав органӗсене сиплекен уйрӑма тытса пыракан Галина Александровна пирки ҫакна пӗр иккӗленмесӗр калама пулать. Чунӗпе ӗҫе парӑннӑ тухтӑр патӗнче манӑн ӗҫтешсем пулчӗҫ. Ольга Геннадьевна, мӗнле паян туятӑр? Сывлама канчӑр халь еще. Эп кунта виҫӗ кун ҫех выртатӑп. Сальбутамолпа миҫе раз самай сывлатӑр? Каҫхине икӗ раз. Ҫапла пуҫланать Галина Александрован кашни ирӗ. Ватӑ е ҫамрӑк, енчӗк хулӑн е чухӑн, пурне те пӗр пек сиплет Чӑваш Республикин тава тивӗҫлӗ врачӗ. Пульмонологи уйрӑмӗнче сывалакансем Галина Александровна пирки ыррине ҫеҫ калаҫҫӗ. Астма канӑҫсӑрлантаракан Валериан Петров ӑна 20 ҫул ытла пӗлет. Ҫулталӑкра иккӗ те килме пултарать. Ҫуркунне-кӗркунне вӑл пирӗн климат улшӑнсан пире япӑх сывлама. Заведующий пирӗн постоянно Галина Александровна, вӑл эпир килетпӗр, хӑйӗн те каҫхине пулаймасассӑн тепӗр ир-ирех килет вӑл. Улттӑрах килет, ҫиччӗ валли уже кунта мӗн пулчӗ, Петров? 1981 ҫултанпа пульмонологи уйрӑмне тытса пыракана ӗҫтешӗсем те сума сӑваҫҫӗ. 30 ҫул Галина Александровӑпа юнашар тӑрӑшакан Лидия Илюшкина медсестра нумайӑшӗшӗн вӑл амӑш вырӑнне пулнине калать. Нихӑҫан та хӑйне мӑнкӑмӑлла хумасть, кайран ӗҫлеп-ха тесе каламасть, халь пукка вӑхӑт ҫук-ха тесе те каласа курман ӗмӗрне те. Тӗслӗхсем ун ҫинчен каласан питӗ нумай. Ак анчахрах пулса иртнӗ тӗслӗх хӑйӗн киле каймалли вӑхӑчӗ иртнӗ пулсассӑн та ӗҫне хӑйӗн ӗҫне пӑрахса пока пациента лайӑх пулмасӑр та ун состояни лайӑхланмасӑр та килне тухса каймарӗ. Килне кайсан та каҫхине те темиҫе хут та звонить туса ыйтса пӗлет. Аслӑ квалификаци категориллӗ тухтӑра республикипех пӗлеҫҫӗ. Районтан пирӗн пата час-час шӑнкӑравлаҫҫӗ. Сирӗн патра Галина Александровна текен пульмонолог ӗҫлет-и тесе ыйтаҫҫӗ. Пире вӑл иртнӗ вӑхӑтра пулӑшса хӑварчӗ, ҫӑлса хӑварчӗ. Эпир каллех ун панче сипленесшӗн теҫҫӗ. Галина Александровна лекарствӑсемпе ҫеҫ мар, вӑл хӑйӗн ӑшӑ, ырӑ сӑмахӗсемпе те сиплеме пӗлет. Вӑл чӑн-чӑн тухтӑр пулма ҫуралнӑ ҫын. Пирӗн коллективра ҫавӑн пек пысӑк чун-чӗреллӗ, питӗ лайӑх врач-специалист ӗҫленипе эпир мӑнаҫланатпӑр. Ҫынна сиплеме Галина Александрова пӗчӗкренех пуҫланӑ. Фельдшерта тӑрӑшакан ашшӗнчен самай вӗреннӗ. Паян вара пуян опытлӑ тухтӑр хӑйӗн ӗҫтешӗсене нумай пӗлӳ парать. Суйласа илнӗ профессие юратмалла. Яланах пӗлӗве ӳстерме тӑрӑшмалла, вара ҫитӗнӳ пулатех, тет вӑл. Республика кӑларӑм валли Алина Сусметова, Игорь Зверев. Раҫҫей ӑслӑлӑхӗсен академийӗн корреспонденчӗ, тӗрлӗ ҫӗршыв ӑслӑлӑх академийӗсен хисеплӗ пайташӗ, тӗп тата вӑтам Ази халӑхӗсен историне тӗпчекен пӗрремӗш ӑсчах. Ку пӗтӗмпех пирӗн паллӑ ентешӗмӗр Никита Бичурин пирки. Кӑҫал вӑл ҫуралнӑранпа 242 ҫул ҫитет. 190 ҫул каялла вара вӑл Питӗр хулинчи наци вулавӑшӗн хисеплӗ библиотекарь ята тивӗҫнӗ. Ҫакна халалласа унта савӑнӑҫлӑ уяв иртрӗ. Питӗрти чӑвашсем патӗнче Чӑваш наци конгресӗн хастарӗсем те пулчӗҫ. Питӗр чӑвашӗсем несӗлсен йӑли-йӗркине май пур таран упрама, тытса пыма тӑрӑшаҫҫӗ. Чӑвашлӑх туйӑмӗ пӗр тӗвве пухать аякри тӑванӑмӑрсене. Паллӑ ӑсчахӑмӑра Никита Бичурина Питӗр вулавӑшӗн хисеплӗ библиотекарӗ ятне панӑранпа 190 ҫул ҫитнине те вӗсем пӗрле пухӑнса паллӑ тума шутланӑ. Ырӑ кун, хаклӑ тӑвансем! Хапӑл туса кӗтсе илетпӗр сире. Хусан кӗпӗрнин Шупашкар уесӗн, халӗ Сӗнтӗрвӑрри районӗнчи Шӗнерпуҫ ялӗнче кун ҫути курнӑ Никита Бичурин Хусанти тӗн семинаринче ӑс пухнӑ. Кӗнеке вулама юратаканскер чӗлхесене те шӗкӗлченӗ. Латынь, грек сӑмахлӑхӗпе пӗрле французла, нимӗҫле лайӑх вуланӑ ҫеҫ мар, ҫырнӑ та. 1800-мӗш ҫулта вӑл манаха тухса Иакинф ят илнӗ те Питӗрти Александр Невский лаврӗн иеромонахӗ пулса тӑнӑ. Тепӗр ҫичӗ ҫултан ӑна вырӑс тӗн миссийӗн ертӳҫине лартаҫҫӗ. Ҫапла майпа ентешӗмӗр тӗп тата Вӑтам Ази халӑхӗсен историне тухӑҫ чӗлхипе ҫырнӑ кӗнекесене тӗпчекен пӗрремӗш ӑсчах пулса тӑрать. Унӑн ӗҫӗсене паянхи ӑру пысӑк хак парать. Вӗсем тӗнче культуринче пысӑк вырӑн йышӑннине Питӗр хулинчи наци вулавӑшӗнче йӗркеленӗ куравра та палӑртрӗҫ. Куравӗ пире питӗ кирлӗ япала вӑл. Мӗншӗн тесен пирӗн малалла каяс пулать Никита Яковлевич Бичуринпа. Раҫҫей наци библиотеки усӑмпа пӗрле тӑватпӑр. Тӗрӗсрех каласан та вӗсем тӑваҫҫӗ ҫак курава пирӗнпе пӗрле. Питер, Санкт-Петербургӑн туслӑх ҫурчӗ, Санкт-Петербург комитечӗ межнациональные отношенипе ӗҫлекеннисем килӗҫ. Ленинград тӑрӑхӗнчи тоже комитет, наципе ӗҫлекен комитечӗ, Туслӑх ҫурчӗ Ленинград тӑрӑхӗн, вӗсене эпир чӗннӗ, Раҫҫей этнографи музейӗ, Восточный рукописьсен институчӗ, шкул ачисем килмелле 547-мӗш шкул вӗсем Китай вӗренеҫҫӗ, китайский, российский китайский бизнес-парк тата пирӗн кунта аспирант пур, Пичури ҫинчен ҫыракан Китайран килнӗ аспирант вӑл та пулать. Ӑна пӗрремӗш анчах туман. Кунта пӗр астуиччен нумай ҫул иртрӗ. Ҫав Пичурин ҫинчен малтан вот калаҫни пулнӑ. Вот исторические мӗнле халӑхсене ӑна тахҫанах пӗлнӗ, но халӗ вот уншӑн значени те-ҫке вот пысӑкла историческое значениех пулать-ҫке вот. Вара уншӑн вот пӗлтӗр те калаҫтӑм уншӑн юбилей валли тапӑр тесе Пичурин пытарнӑ ӗнтӗ Александр Невский лаврра эпир пӗрмаях унта капӑр. Ҫав рождени унта Шупашкартан килнӗ халӑхпа пӗрле делегацисемпе пӗрле унта капӑр, ҫанталӑк пуҫтарнатпӑр унта. Никита Бичурин ӗҫӗсемпе кун-ҫулне халалланӑ курава килнисем паллӑ ӑсчахӑмӑр ячӗ вилӗмсӗррине каларӗҫ. Раҫҫей наци библиотекин тӗп директорӗ Александр Вершинин тӗрлӗ хуларан ҫитнӗ хӑнасене паллӑ кунпа саламланӑ май Никита Бичурин ӑсчахӑн чылай ӗҫӗ Питӗрти вулавӑшра упраннине, ку вӑл Раҫҫейшӗн кӑна мар, пӗтӗм тӗнчешӗн хаклӑ тупра пулнине палӑртрӗ. Курав пӗлтерӗшӗ пысӑккине Питӗр чӑвашӗсен пӗрлӗхӗн Ваттисен канашӗн ертӳҫи Виталий Золотов та асӑнчӗ. Хӑй те пирӗн паллӑ ентешӗн ӗҫӗ-хӗлне тӗпченине каларӗ. Чӑваш наци конгресӗн хастарӗсем вара мухтавлӑ ентеше манманшӑн, ун ятне ҫӳле ҫӗкленӗшӗн, йӑхташӑмӑрсене тав тунӑ май Чӑваш наци конгресӗн президенчӗн саламне вуласа пачӗҫ, чи хастаррисене Хисеп хучӗсемпе тата парнесемпе чысларӗҫ. Республика кӑларӑм валли Олеся Русакова, Зоя Яковлева. Пӗтӗм Раҫҫейри ӳкерӳ диктанчӗ. Нарӑс уйӑхӗн 11-мӗшӗнчен пуҫласа 17-мӗшӗччен президент гранчӗ пулӑшнипе ятарлӑ конкурс ирттерме палӑртнӑ. Унта хутшӑнакансен регионсен йышӗнче пирӗн республика та пур. Ӑмӑртӑва Шупашкарти Акциновсен ячӗллӗ ӳнер шкулӗнчи ҫамрӑк ӳнерҫӗсем хутшӑнчӗҫ. Ҫуллахи халӑх уявӗ хӑй ӗҫӗнчи чи ӑсти атте-анне килӗнче пӗтӗмпе виҫӗ тема. Вӗсем ӳкерӳ диктанчӗ пуҫланиччен 15 минут юлсан ҫеҫ паллӑ пулнӑ пулин те ачасем шикленсе ӳкмен. Шупашкарти Аксеновсен ячӗллӗ ӳнер шкулӗнче пӗлӳ илекен 50 ытла ача хӑй пултарулӑхне тӳрех тӗрӗслеме шутланӑ. Вӗсенчен пӗри 14 ҫулхи Анна Патеева. Ӳнер шкулӗнче вӑл саккӑрмӗш ҫул вӗренет. Я люблю историю, историю своего рода. Эпӗ йӑх-тымарне тӗпчеме юрататӑп. Атте-анне килӗнче тема пулассине пӗлсен пӗр иккӗленмесӗрех мӗн ӳкересси куҫ умне тухса тӑчӗ. Пӗчӗк хӗрача ҫемье сӑнӳкерчӗкне тӗпчет пек. Ҫакна хут ҫине кӑтартма тӑрӑшрӑм та. Ӗҫсене пурнӑҫлама 3 сехет параҫҫӗ. Ӳкерчӗксене 8 сехет хушшинче Мускава ярса памалла. Чи лайӑххисене унта суйласа илӗҫ те. Кунашкал конкурс вара халиччен пулман. Ҫамрӑк пултаруллӑ ӳнерҫӗсене тупса палӑртас тӗллевпе педагог-художниксен пӗрлешӗвӗ ирттерме шутланӑ ӑна. Ачасем конкурса хутшӑнса мала тухсан кашни халӑх художник сборнике илемлетме хутшӑнас шанчӑк пур. Ӳнер кӗнекине 30 000 экземпляр тиражпа пичетлесе кӑларма палӑртаҫҫӗ. Республика кӑларӑм валли Татьяна Раевская, Юлия Важенина, Андрей Спиридонов. Тӗнчери вун-вун ҫӗршывра концертсем кӑтартнӑ паллӑ пианист Арсений Тарасевич Чӑваш Енре пурӑнакансене те хӑйӗн пултарулӑхӗпе савӑнтарчӗ. Ҫул ҫӳреве тухнӑ ӑстаҫӑ концерт умӗн хавхалану кӳретӗп проектпа килӗшӳллӗн Шупашкарти музыка училищипе юрӑ-кӗвӗ шкулӗсенче вӗренекен ҫамрӑксемпе тӗл пулчӗ. Мускавра ҫуралса ӳснӗ Арсений Тарасевич калакан илемлӗ кӗвӗ-ҫемме пӗр чарӑнми сехечӗ-сехечӗпе итлеме пулнӑн туйӑнать. Яланах пӗлӗве тарӑнлатма хӑнӑхнӑскер тӗрӗссипе каласан урӑхла ҫул суйласа илме те пултарайман. Унӑн кукамӑшӗ те, амӑшӗ те паллӑ пианистсем. Ҫапла музыка туртӑмӗ вӗсенчен чунпа-юнпа куҫнӑ тейӗн. Арсений Тарасевич ҫитсе курман ҫӗршыв нумаях та мар, таҫта пурӑнакана та тыткӑнлать вӑл хӑйӗн пултарулӑхӗпе. Акӑ, Шупашкарти музыка тӗнчине алӑк уҫакан ҫамрӑксем те куҫ илми сӑнарӗҫ пианиста. Хӑйсем мӗн пӗлнине вара ӑсталӑх класӗнче кӑтартса пачӗҫ. Чулпан Камалетдинова музыка манӑн пурнӑҫӑн пӗр пайӗ тет. Улттӑмӗш ҫул вӑл ку енӗпе ятарлӑ пӗлӳ илет. Пӗрре мар республика Раҫҫей шайӗнчи конкурссене хутшӑнса ҫӗнтерӳҫӗсем йышне лекнӗ вӑл. Я, конечно, очень волновалась. Эпӗ, паллах, пӑлханатӑп. Апла пулин те ҫакӑн пек пысӑк шайри ӑстаҫӑпа ӗҫлеме тӳр килнӗшӗн питӗ хӗпӗртерӗм. Музыка ҫине вӑл мана урӑх куҫпа пӑхма сӗнчӗ. Маншӑн ку питӗ пӗлтерӗшлӗ. Ӑсталӑх класне хутшӑнакансенчен кашниех Арсений Тарасевича тимлӗ итлерӗ. Сӗнӳ-канашпа пулӑшнипе танах паллӑ пианист ҫамрӑксене хавхалану туйӑмӗ те парнелерӗ. Республика кӑларӑм валли Татьяна Раевская, Ольга Алексеева, Игорь Зверев. Ҫакӑнпа пирӗн кӑларӑм вӗҫленчӗ. Эпӗ вара сирӗнпе сывпуллашатӑп. Чипер юлӑр.